Wadah. Jeg kéné san idupé. Jeg cara ngantos ujan dadi gedé ya. Nak nelpon sing ada, nak ngechat sing ada. Bah, jeg ngantos gimana? Saget ada cewek nyasar dan main nih. Nah, jeg sabar gé malu nih. Oh, keskan, keskan. Bah, ini kurang sabar mau disayang Tuhan. Coba tinggal. Mana? Sisa kuota Anda 0 MB. Bah, ini mara jeg cocok dadi tunangan setia nih. Jeg sing taén lambat ngemaang informasi yo. Duh, nasib, nasib. Wis. Méh ba tawang, waké, ba tawang waké lah. Sudah kan nelpon ben cai Indosat tuh. Yogi lah nah. Halo. Engké, Gi? Halo, dija né? Né jumah, nak ada engké né? Né cang ada timpal baru nok nagih sik ci é. Oh, nah dadi masih. Muka ujan-ujan kéné nyak dum nasi jak dua. Tai dum nak cowok no. Bah, cowok. Nah, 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 mega aja nah. Nah, nah, jani cang OTW. Oke, oke, oke. Sini nih, Ju. Nggih. Om Swastiastu. Ya, Yogi. Megi, enggak lagi. Sejak depan. Sini, Mas, duduk dulu. Nggih. Ais, nak Jawa timpal ci, Yogi. Oh, nok nanya ajak kenal lu. Saya Ketut. Inggih, tiang Mas Bujur saking Bondowoso. Ais, coba bahasa Bali nih. Oh, nok napa? Inggih. Mun sing ada kena kopi apa téh, oh? Éng, éng, udah repot-repot nang lali workshop ini. Inggih, sing akan repot-repot beli. Nih. Bawa meklo yang di Bali, Mas. Inggih, sampun tiang, sampun telung diban tiang ngoyong di Bali. Men ci ja kenal jak né, Gi? Bukan né, bukan ke Jawa tuh ketemu jak né. Langsung yo ke Bali jeg nu lah ningat jak né. Men Mas di Bali ngudiang gén, Mas? Megaé tiang di Bali, apang ngidang idup. Tiang di Bali megaé, megaé ngadep canang tiang taén di pura. Ais, adi nak Jawa menegang canang, Gi. Oh, no. Iba gén ajin lemo Bali kéné sing nawang canang. Oh, bonen ulur lén di Bali né. Yén gegaén-gegaén Bali itu jadi 90% tau aja yo. Inggih, Bli. Tiang sepada ngaé canang tiang bisa. Selain medagang canang, tiang taén medagang bunga jepun pada dini di Bali. Asalkan gaéné tuh maan pipis cak pasti jemak tiang. Wah, berarti tekun sa timpal ci megaé lagi. Oh ya, mula tekun sa timpal lagi megaé. Berarti ya 3 tahun betah di Bali tuh. Men setelah makelo ngoyong di Bali, ngadep canang, ngadep bunga jepun gitu. Kira-kira liu maan penghasilan, oh? Nah, yén masalah penghasilan di Bali tuh lumayan. Ngadep canang tuh, nah, anggo lah anggo beli makan gitu. Tapi yén ngadep bunga jepun tuh mara liu sajan penghasilané. Bisa nyampe jutaan yén ngadep bunga jepun. Wah, nanti jutaan lagi. Ada no. Oh, yén jutaan tuh malah gedé bagi tiang. Yén sebelumné tiang nyampe ratusan juta ngidang ngadep bunga jepun. Oh, no. Nyampe ratus jutaan kéné, no. Oh, no. Oke, mara sih noang, no. Bah, yén kéné, coba ajak join Mas né. Si iba kan liu bunga jepun né. Pasti liu maan penghasilan tuh. Bah, jangan, no, lu, no, lu, no. Nah, nah, coba cing ajak né. Pak Cil lebih kenal ya tuh. Bah, oh, coba kalau halus cang lu, nah. Mas, ya gitu. Raga join jak telu. Né soalné timpal raga ajak raga. Liu masih ngelakuin jepun, raga dengar bungané. Wah, ide bagus tuh. Masalahné yén ngadep bunga jepun tuh nak aluh. Iraga liu ngelah bunga jepun to pasti keuntungané liu masih. Men jani tiang matakon, seken kena Gusé kal join jak raga. Tapi yén ngadep bunga jepun to cuma satu kali ké raga ngidang ngadep. Maksudnya satu kali engkén lagi? Satu kali panen. Sing gitu maksudné. Men engkén to, Mas? Ao, yén iraga to ngadep bunga jepun pang maan untung liu to. Harus iraga bungané sing malu ada. To harus bunyané. To bunyané to ngantek danané harus sing ada. Danané, Bro. Badah, sing beres di bal sini ki. Bah, Jan, coba cenang ketekon sama lu jadi. Bah, yén misi ngadep tanah, cang sing ngidang, Mas. Men bidan Mas kan maan ngaku madagang canang. Coba tujuin jak raga. Yén madagang canang to bedik penghasilané, Gus. Joh berbanding jak ngadep bunga jepun to. Sing engkén ki, yang penting raga ada pemasuk masan sini. Oh, di sini. Men, yén dagang canang to engkén trik to, Mas, coba orang. Yén madagang canang to gampang to. Iraga to jak lu ngaé canang 50 pieces gén. Adep to dono 50 gén, becukup. Hah? Ya 50 sih bedik untungné. Ah, sing jeg kéto maksud tiangé, Bli. Iraga to ngaé canang 50. Iraga to adep malu to telah 50 to. Sangkal betelah canang 50 to, yén jekné meli canang iraga to, intip ya ka pura. Sangkal mara suud ya mabanten di pura. Iraga jeg jemak canangé to, ben adep gitu. Adah, ini ngawur timpal siki. Oh, bener. Yén kéné sing cocok jak bisnis né, oh. Padahal mah jak timpal ki nasné. Target dong yén. Inggih, yén beli sing minat join jak raga, sing masalah raga dadi matimpal biasa gén kanggoang dini di Bali. Soalné tiang ngoyong di Bali né nak demen ngajak nak Bali, nak Bali to ramah-ramah. Apa, Mas? Nak mula kéto di Bali, sangkal ba bisa bergaul jeg aluh ngalih timpal di Bali. Oh, bo, ada sing aluh kén di Bali ngalih timpal, sangkal ba raga bisa bergaul. Nah, yén kéto, mumpung Mas dini, coba ajin cang bahasa Jawa. Nyén nawang nyén maan ka Jawa, nepuk cewek-cewek kéto liu. Kan aluh dék rayu. Bah, cocok to, Nak, cocok. Bah, gampang to yén masalah bahasa Jawa. Né gén sik kunciné, sangkal beliné nganggo peciné pasti bisa bahasa Jawa. Bah, masa kéto? Nah, yén kéto, coba silih dah, Mas. Béh, saja no, aké bisa jani bahasa Jawa. Cang, cang, ini lupa deh. Ayo, coba, coba. Béh, keléng saja no, aké duang jani bahasa Jawa. Nah, yén kéto, mai ka Jawa jani iboé ngalih cewek. Oh, jak dua kan bisa bahasa Jawa, ulian mé mapeci né ngranang. Men, adi Mas bisa bahasa Bali murni jani? Né, ba peci ngranang bisa bahasa Jawa. Oh, adi cang bahasa Bali jani béné? Nak né peci né. Ulian peci né, ba bisa bahasa Jawa. Bah, cocok, cocok, cocok lagi. Yén kéné, cék lo ngajak muda-muda timpal sini. Ajak nyanan nginep né. Oh, ajak lu nyanan nginep né, Mas. Mas, di kéné nyanan nginep sik kéto to, nyak. Inggih, siap. Kebetulan masih dia nak demen jak cidané gedé-gedé kéné, maan dia numplir. Di kéné usak timpal sini ki. Oh, bener. Eh, Bli, ijo, Bli. Pedah, bung iraga manumplir nyanané.